Россия күнүн уратытык Сунтаар улууһугар бэлиэтээтилэр. Бүгүн тэрилтэлэр ырааһырдыы үлэтигэр таҕыстылар. Бырааһынньыктааҕы субуотунньук үчүгэй көрдөрүүлээх буолла. Итини таһынан үгэһинэн бу күн улуус баһылыгын граннарын туттарыы буолар. Тэрээһиннэри корреспондеммыт Мария Кобельянова сырдатар. Улуу дойду Россия күнэ, ытык биһиги дойдубут диэн девиһынан бэлиэтэнэр күндү бырааһынньыкпыт бүтүн дойду үрдүнэн өрө көтөҕүллүүлээхтик бэлиэтэнэр. Бүгүн сунтаардар бу үөрүүлээх күнү үлэннэн уонна үөрүүлээх тэрээһинэн уруйдаан көрсөбүт. Бэҕэһээ бүгүн Сунтаар нэһилиэгэр гражданскай оборона диэн суолу-ииһи тупсарыыга күүстээх үлэ баран дойдубутун киэркэтэбит. Бүгүҥҥү туругунан 30 массыыналаах үлэлиир дьэр. Ада 100 таһар массыына уонна барыта бульдозердар деген уопсай 30 техника үлэлиир дьэр. Хеп онтон боллаана бу билигин таһалла турарынан строители улуса братья Насыров ямочный үлэлэр. Улууспут өссө биир ураты тэрээһинэн сылын аайы Россия күнүгэр бастыҥ үлэһиттэри, ситиһиилээх дьоннору бэлиэтиибит. Үгэскэ кулуйбут улуус баһылыгын гранын туттарыы үөрүүлээх быһыытыгар улууспут ситиһиилээх, бастыҥ дьоно мустан бырааһынньыгы бииргэ ылабыт. Бу грант туттарыыта биһиги улууспута биир улахан событиеннан буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу граҥҥа кыттаарлар дьон-сэргэ бэйэтин саҥатын, бэйэтин инники көрүүтүн олоххо киллэрэр курдук уонна дьаныһар диэн этиэхпин баҕарабын. Быйылгы Россия күнэ Кутататтан сылдьар биэс оҕолоох Светлана Петр Игнатьевтар дьиэ кэргэттэригэр умнуллубат бырааһынньык буолла. Кинилэр сылы быһа иҥэмтиэлээх ас диэн проектарынан улууска бастыҥ дьиэ кэргэнинэн ааттаннылар. Бэйэм проегым диэн теплая теплица тутабын диэн проектаабытым. Улахан теплица. Онтукайбын 2016 үлэ кинилэриэхтээхпин бардым. Уже бу айыҥҥыттан үлэҕэ үлэ хааланыахтаах. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Россия Мария Кобельянова, Владимир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтаар.